Helo, enw fi di Miriam a dwi efo... Sophie a Eugene. A'r cwestiwn nesaf ydy, beth ydy ystyr gelt yn yr ysgol? Meddylwch am 4 gair, so gallu bod yn... Wait, ydyn ni'n meddwl 4 gair sy'n gwneud? Ie, so gelt, ie. So mae'r, ie, bob llythyr yn yn air. Na. Chdi cael eich attebion? Cael. Iawn, yr atebion oedd graddau, echelin, labelu a teitl. Fyddi byth yn cael hwnna anyway. Na. Iawn. Dwi'n rhaid o gael edrych. Iawn, so ochr e. Ie. Helo, enw fi di Miriam a dwi efo... Fion a Sarah. A'r cwestiwn nesaf ydy, pa ddiwrnod mae diwrnod Santa Stwnsh? Just dyfelo. Dyddiad. Ie, dyddiad. Ie, iawn. Dyna sy'ch eich atebion. Ebrych i canta. A ti di roed 26, o pa fis wyt ti di dweud? Dwi'n gwybod. Yr ateb oedd Ionawr 25. So, dwi'n meddwl iawn. Iawn. Dwi'n meddwl hyd o. Just can't think. Oh! Iawn.